Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov uas hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Nkauj Ntxawm Vwj niam Xeev Ntxawg Hawj es kuv yuav los piav txog tus cag ntsev xeem ntawm no hais tias nws muaj nuj nqis npaum li cas. Kuv mus tshawb fawb mas pom cov dov tawm sau cia hais tias tus cag ntsev xeem no nws yog ib tug uas tshuaj uas zoo ceeb laus thiab zoo rau pab rau peb cov roj ntsha txhua yam tshaj plaws. Mas niam txiv kwv tij neej tsa, yog hais tias koj muaj kuv tus tshuaj pob tsuas tshuaj ceej lawm no ces koj muab ib qho tshuaj pob tsuas tshuaj ceej coj los no tim tus no rhaub haus. Yog koj haus tsis tau cawv tiam sis zoo tshaj plaws yog hais tias koj haus tau cawv no ces koj muab tus tshuaj pob tsuas ntawd coj los tim tus no es koj muab tsau cawv 7 hnub rau 11 hnub koj mam haus. Txhua txhua hmo koj yuav mus pw ces koj haus ib this xub pooj no na. Nej cov paub pib no ces yog ib pib ib pib no ces lub khob me me ais lub taub tes no xwb, tab sis nyuab nyuab ces tsam nej tsis paub pib ces hais tias haus ib this xub pooj no na. Nco ntsoov muab tus tshuaj pob tsuas coj los tim tus cag ntsev xeem no tsau cawv 7 hnub rau 11 hnub es haus ib this xub pooj ua ntej koj mus pw. Nws pab tau rau peb cov paj hlwb kom function, nws pab peb lub plawv kom txhob muaj cov roj txhaws, nws tseem pab rau peb daim siab thiab, nws tsis tas ntawd xwb nws tseem pab rau peb lub raum thiab no na. Nyob rau hauv cov dov tawm lawv qhia mas lawv hais lus dov tawm xwb ces nws hais ntau ntau yam hais tias peb lub hlwb no thaum uas peb noj ntau yam ntau tsav, tej tshuaj tej zaub tej nqaij uas luag tso tshuaj tso chiv luag pub a ham mus, los yog hais tias peb haus npias haus cawv no ces nws mus tua peb lub hlwb no cov kab hlwb los yog tias cov blood cell ntawd qauj los tuag lawm. Ces koj thiaj li yuav nij tus cag ntsev xeem no los pab tus blood cell ntawd kom nws rov qab function no ces kom nws rov qab ciaj no, nws rov qab ci tuaj thiab ciaj no mas yom. Ces nej ho yuav nug kuv tias haus cawv, yog koj haus ib khob los yog ib poom no ces tua ib tug blood cell tuag lawm no ces tuag ces tsis ciaj rov qab tuaj lawm. Ces tsam nej hais kuv tias es haus ib this xub pooj ntawd tsam tua blood cell tuag thiab no ces yog koj haus ib this xwb no mas nws me me ais na ces tej zaum kuj tua koj tus blood cell tsis tuag thiab muaj cov kuab cag ntawd nyob rau hauv ces mus pab cawm no na, ces thiaj hais tias kom txhob haus ntau haus me me xwb. Cov neeg uas dov tawm hais tias cov neeg uas haus npias thiab haus cawv koj haus ib poom tuag ib tug blood cell, cov blood cell ntawd mas peb muaj trillion xwb ne yom, ntau heev li ne, ces tuag lawm los koj tseem tshuav ntau no na, tiam sis yog koj haus tauj haus tiag tiag ces thaum tuag ces tuag kiag ces tsis ciaj rov qab tuaj li lawm. Dov tawm hais mas yog cov neeg uas koj mus ua surgery na koj raug phais no xav yom, ces lawv tso ib co tshuaj tsaug zog rau koj, ces tom qab koj phais li ob peb lwm tag ces koj cov blood cell ntawd yeej tuag koj tsis tshua nco qab lawm, hnov qab hnov qaug, cub mov rau hauv los qab tsw kub hnyiab tag no mas. Qhov no no ces koj cov blood cell ntawd raug lom los ntawm cov tshuaj uas lawv tso nyaum nyaum ntawd rau koj xwb no mas ntev ntev lwm hnub ces nws mam ciaj rov qab tuaj no, ces nws tseem muaj tshuaj uas yuav ciaj rov qab tuaj. Tiam sis yog tias koj haus cawv haus npias tuag tua es tuag no ces tuag ib sim neej tas ib txhiab ib txhis tsis ciaj rov qab tuaj lawm no na. Nej tsis txhob tias cas koj niam hais koj na no yom. Kuv ho muab ib qho coj los piav qhia nej pov thawj yom, hais tias muaj ib tug tub hluas nws keej, nws txawj thiab ntse tiag tiag li. Thaum nws 18 xyoo xwb ces los yog tsis tau muaj 18 xyoo ces nws twb kawm cauv tag txhua yam li lawm. Ces nws dhau los ib tug nom hluas hluas na. Ces txoj kev lom zem ntawm nws tshaj plaws mas twb tsis yog cov hluas nkauj zoo zoo nkauj tuaj tham nws thiab lawv nyiam nws tshaj plaws. Tiam sis txoj kev lom zem tshaj plaws mas twb tsis yog tham hluas nkauj, qhov lom zem tshaj plaws rau nws ces yog haus cawv xwb, haus npias xwb no na, haus cawv haus npias xwb. Tsis yog haus dej haus khoom qab zib, tiam sis yog haus cawv haus npias xwb. Ces nws haus ntau tauj ntau ntau tauj ntau ces nws los ua ib tug vaj ntxwv kav lub teb chaws ntawd, tiam sis nws haus ntau heev ces muaj ib hnub nws ua ua npaws xwb ces nws tuag lawm. Dov tawm tshej mas qhov nws tuag ntawd mas tsis yog nws muaj kab mob phem es nws tuag, ho yog nws haus cawv thiab haus npias ntau dhau heev, lub neej txoj kev lom zem ces haus tas li tas li tas li xwb. Ces Qhov nws tuag ntawd ces vim nws cov nplees xaus tuag tag li lawm no na, es tsis tshuav lawm ces nws thiaj tuag xwb no na. Ces thaum peb tsis muaj cov nplees xaus, cov xaus ntawd lawm ces peb tuag tau na. Ok, es qhia li no rau peb paub thiab es nej ho xav paub ntau tshaj ntawm no los mus tshawb fawb ntawm cov doctor uas lawv ho los sau teev cia rau hauv. Es qhov kuv tshab txhais tus cag ntsev xeem no ces kuv pom tau, thaum kuv mus tshawb fawb mas kuv pom tau tias nws yog ib tug muaj txiaj ntsim rau ntawm peb sab cev nqaij daim tawv tiag tiag li tsis yog dag. Nws pab cov roj ntsha, cov hlab ntsha, cov leeg kom roj ntsha khiav zoo, flow zoo, nqig zoo no na yom. Txhob muaj hlab ntsha txhawm, nws tseem pab kom peb noj qab nyob zoo, peb ceeb laus, qhov muag pom kev, qhov ntsej hnov lus, tsis muaj qhov uas qhov ntsej nrov ziv thiab no na. Es niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, nco ntsoov muab tus no coj los rau nqaij noj thiab muab coj los zom haus ua smoothie los tau, koj muab rhaub ua tea haus los tau, thiab muab tus no coj los tsau cawv nrog rau tus tshuaj pob tsuas es nws yuav pab tau ntau yam, tseem pab tau lub zog txiv neej thiab. Tus cag ntsev xeem no nej cov teb chaws uas nej cog tau ces nej yeej paub hais tias yuav mus yuav qhov twg thiab nej muaj muaj lawm. Tiam sis yog nej nyob lub teb chaws uas cog tsis tau zoo li kuv no ces nej mus saib lub taj laj Kaus Lim hu ua H Mart, lawv muag cov fresh hauv na. Ces lawv yeej khawb tau tus dawb dawb zoo zoo nkauj li no ntag lawv coj tuaj muag hauv. Nyob ntawm koj yuav ntau yuav tsawg lawv yeej ua ib teb no ces 25 nruas, 10 nruas, 5 nruas no na. Ces pheej pheej yig xwb, es tsis cas pees tias peb yuav mus cog, tsij mus yuav coj los siv, coj los haus, coj los pab, coj los cawm yus tus kheej no na. Es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb mog.